sigui ku Edutech pa un aña mas. Amen? Ku sa pensa? Nos a diseñá boso proyekto di awor kaba, awor si tin mas kompetensia. Pasobra ora nos a kuminsá ku Edutech e promé siklonan, nos a ripará ku no tabatin hopi interes. Anto nos a bisa, Wai, kon no por ta asina? Mi ta sigur ku tur skol lo kier un proyekto di inovashon, di digitalisashon. Awe nos ta na EPI pa mira un proyekto di inovashon sumamente interesante. Den kuadro di EduTech, ya di siklo dos, EPI a gana un di e proyektonan di digitalisashon, di inovashon mas tantu, i den kual nan ta invertí mas den e dosentenan pa despues atraves di dosentenan invertí den nos alumnonan pa prepará nan pa e siglonan, pa e habilidatnan di siglo bintiun, kual ta algu hopi importante. Mas di sinkuenta skol a apliká pa e EduTech den e promé kuatro siklonan. EPI ta esun ku a presentá un proyekto sumamente diferente ku e otronan, hopi interesante, kaminda ku no solamente a pidi pues hardware, pero a bai mas bien di kon nos ta prepará nos hendenan. I awe nos por a bin wak kon e proyekto aki ta traha huntu ku alumnonan, nos por a hunga un wega di kuartèt i asina papia di e habilidatnan ku ta nesesario pa tantu dosente komo alumnonan por ta eksitoso den siglo bintiun. Mi ta sumamente kontento i orguyoso di mira e kon nan ta bai anda ku e proyekto. Un djis kende e proyekto piloto, mi ta gradisí Futura masha hopi mes pa a kontribuí na esaki. Mi ta desea e hopi, hopi éksito.